Ahi ase, ahi ase, ahi ase, ahi ase. Tabi eman gunda para ahi ase. Wai! Bye, bye, bye. Yeah, first time meet kuri ase. Moi laga favorite YouTuber log paise de. Aji de. Cho. Nagaland de funny la YouTuber tu ase. Mon la funny. Etu bi YouTube de short video de thali thakise na. Etu time de paise to. Hello, family members. Finally meet kurise de. Tai ke rukhi rukhi adha ghonta rukhise. Sabi. Jaga khan bi etu ase. Rasta kina ase ajikali. Ei, two wheeler khan thik ase. Khushi khushi pai ase. Aji apni Kiphire te ahibo. Family members, ekdam khushi pa la. Etu brother Bitsak tu yate ahi kena Kiphire finally punchise. Ja rati punchise na brother na? Hoi, hoi, hoi. Oh, kiman time phale punchise? 9, 10 ena punchise naki? 9, 9. Acha, acha, acha. Bishi khushi paise apni ahi kena Kiphire te ahi kena visit kuri dia karne na. Acha. Aro apni yate para kitia move kuribole ase bahar te aro? Moi sabo olop din thakibo, olop din thaki na Tuensang, Shamator ena bole jabo. Acha, acha, acha. Apni la journey to bhal pa jai ase na? Hoi, hoi, bhal pa jai ase. Eko dikdar sikdar nai na rasta te bi? Thik thak. Bhal ase, bhal ase, khushi paise, khushi paise. Aro apni etia jo brother Bitsak ate pai, eman khushi paise de, tai para ena koi dia toh. Sabi, tai ke log kuribole toh Dimapur Kohima mon jabole moikhan toh napare. Sabi na, tai finally Kiphire te ahise, moikhan ekdam excited hoise. Sati moikhan ahi kena, moikhan tinjon tai ke log kuribole ahise. Etu karne, morom ba, tai la side phale ba hoile bi moi ke bi support kuribi de, koi na janai di ase. Aro last kiba kibi. To, koi na sabi, tahan tinjon YouTuber ahise, to tahan tinjon ahi na gift tak bi dise de, tractor la ase koise. Koi na, morom kuribi, ekta ekta ke support kuribi, aro moi ke sai thaka khan, moi ke subscribe kuri na thaka khan, brother ke bi subscribe kuribi na, etu bi kobo moi. Thank you, thank you, thank you so much. Ke prank brother. Kineka idea pai na aro kunba number di na apni ene prank kuri thake? Eh, kunuba toh manu para dia khan bi ase na, tai ke prank kuri kena sabi ase na. Hoile bi kunuba toh moi nijor Instagram te number khan mange na. Mange na ene duita sim ase moi na. Acha. To ekta para ene WhatsApp te chat kuri thakibo aro ekta para ene call kuri diye na. Acha. Apna video khan bishi hard ase de. Bishi manu ke prank kura bishi hard khan hoi thake to. Ene apni manu ke prank kura de, etu ke to etia to olop morom paise. Ena mon te olop morom pa laga eneka idea paise na pai na apni? Manu khan ke? Prank kura de. Nai, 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 nai. Pa nai. Ene prank hai etu pura. Feelings bi ene. Nai, nai, nai. Nai, eku nai. Kila aji tai ke huti ase koile toh, manu bi bishi huti thake tai na. Apni ke bi huti thake na manu. Etu karne moi bi, apni aji aro moi bi bishi excited ekta na, khushi pa. Log kuribo napara la aji apni ke bishi khushi paise. Etu karne apni ke ene bishi nahoile bi ekta duita ene kina kobo, manu ke prank kura la na ene hudibo koina na. Etu karne moi bhabna toh apni manu ke prank kura toh apni nijor bi feel kure na kure, manu para hala kuri thake na, kitia prank kura ase na najane, najane na. To hala kura apni bi ekta mon te bishi hard bhabna kura ena thake na. Ekbar hoise to manu para phasai dia ase moi na. Acha. Ekjon para dise to, etu kiba hoise, tai, tahan ne, moi ke phasabole karne kuri ase naki. Acha. To ekjon la number dise to, eman bia bhabna kurise, prank kurise buli namati na. To tai Rex dia, tai para dia number, tai la number dia manu ke moi call kurise, hoile bi utha nai na. Acha. Acha. To chalo, hudibole bishi bhabna thake to, kobole napare, confuse hoi jaise moi bi, kile koile to, apni ke face kuribole napara hoise. Moi bi bhabna to bishi bhabna banai ase de. To moi bi ekdin apni ke prank kuribo koina call kurise apni ke na, moi la last number etu thakibo na. To prank kura bola, moi koisile, apni ke to prank kura na para ase, to moi to bishi confuse hoi ase, prank kura to. Etu moi prank bi kura nai, to etu bishi moi aro ekjon prank kurise. To acha, thik ase, to kina koi na to kobole bi nathaka hoise na to. To bishi thanks, apni moi la video daily bi ena ena dress kuri dia to bishi khushi paise, aro apni la journey bhal aise, moi bi khushi paise. Moi bi apni journey berai thaka to bishi bhabna kuri thakise. Etu barish ahibo thakise kali tu na. To rasta te apni barish khan aise na nai to? Olop girise, ground te rukhi jaise na. Na. To moi apni la vlog te paise to apni morning te 3 baje apni move kurise na. To yate to morning te punchise apni. Morning te move kurise to some 8, 9 kilo. 8, 9. To koa nishina, aji la interviews to moi bi iman idea nai, notun ase, to aji la vlog to iman te thakibo aro. Ahise, ahise. Etu hoise, log kuri loise. Ki ki hutia huti sob kuri loise, etia tu ulai jabo. Cha bi khai loise de. Cha bi. Etu bi Acham Naga. Naga pabo. Naga vlog. Acham Naga Vlogs. Tai ke bi support kuribi moi la side phale para na. Tai bi notun ekta journey khuli kena berai ase de. Etu karne next time de log kuribo to video de etu end kuribo de. Bye. Cho, bye. Bye. Aro etu Apong, Khyabong Moses. Khyabong Moses sticker. Tai ke bi morom ba moi la side phale para jai kena support kuribi de. Koi kena apni khan ke etu humble request etu ekta janai di ase. So next video te log pabo. Bye.